2026, idinarik na ti magnitude 7.8 naging kined, iti pasat ti Mindanao. Iti ko dyan record ti NDRRMC. As of June 29, umabot ti 1.4 billion pesos ti perdisyon iti beneg ti infrastruktura iti pasat ti regions 9, 11, 12 ken Barm. Karamang kaditi nadadail dagiti sumagmanong school buildings. Kas panagkikaysay ti panagtulong, nailonsad ti project 1 peso may sa voluntary initiative ti Schools Division of Abra. Karama na nagkikaisa ti Bangen West Central School ken Abra Sped Center asa aning nga nagpangadwa ken dagusan nang irubwat iti naso aganwat. Babaen iti voluntaryo panangipa iti tulong manibog iti learners nakaornong datingan nga ni 5,000 pesos. Mamati ti Supreme Elementary Learner Government ang manipod iti piso-piso a donasyon makapataw da iti didakila kontribusyon para iti panagbangon da iti naapektaran ti kinkined nang runa ka da iti pag-eskwelaan. Ni Principal Minimum May, in asnactive kwa ti permission no mabalin nga collect itoy. And then, nagaramid ti letter nga ro dayjay, tapno SCLG iti naggamulo dayjay nga project iti DepEd, sir. Para kanya mimot sir, mayat mo datoy nga tulong mi kanya da sir nagitin naginod. One sir, kasi oray no basit dayta nga amount, adalat ta may tadmi nga, ito yan ti school. Padasan tayo mo, sir nga naging ginadan, adamot laang tulong mat lang, oray basit mat laang sir. At least adda na ala tayo mat, tulong idi. So ta, i-give back tayo mat dayjay nga tulong kanyada sir. Most of them sir kat nag-donate dagiti adda kanyada no ginababati nga kwartadan para lang po sir matulungan dagiti taga Mindanao. Mayat sir ta makatulong kami kan dagiti nasa na paanti schools da ta makatulong kami mo kanyada. G feeling na sir kat lasla haan lang nga sikati natulungan mo sir lasla plus 0.5 G lang ito. Maipatulod dagiti mornong a donasyon ni Jay DepEd Sarangani. Tinaso ang inisyatibo kit mangipaniknek adagiti taga Norte. Adayuman ni Jay Mindanao, kabailan na iti tumulong iti manbasit awagas para iti kalikagom a panagbangon. Archie Lorenzo, Balitang, Solid North.